Oke guys, oke di episode kali ini kita akan mengetahui rahasia. Oke guys, akan memberitahu empat apa tiga ya? Sepertinya tiga guys, empat rahasia parrot yang saya ketahui. Oke, wuhui terbang, woi terbang, woi nyasar, woi, aduh, oke, kita langsung saja. Oke, sekarang rahasia yang pertama. Yang pertama, kalau parrot itu bisa menari. Kok geleng-geleng sini? Woi, bunuh aja lah. Geleng-geleng ini, enggak apa-apa lah. Oke, ini kita suruh berdiri dan kita setelkan musiknya. Ayo ya, asik. Oke, dia bergoyang guys. Dia mulai bergoyang. Oke, dia mulai bergoyang. Kita spawn lagi. Jangan merah. Nanti sama. Woi, tadi mana nih? Tadi mana? Oh, mungkin. Woi. Belum mati dulu. Oke. Kita. Kamu duduk dulu ya. Oke, biru. Oke. Woi, kamu duduk, woi. Dah, kamu duduk. Dan oke, ini hijau. Paling mudah didapatkan nih hijau nih, yang hijau. Oke, sorry, kena yang hijau. Lucu. Oke, goyang semua, woi. Kita taruh satu lagi dan oke. Ayo. Oke, ini sudah goyang semua. Woi, yang satu nih terbang. Oke, masih ada dua nih setia nih. Yang hijau mana sih? Oke. Woi. Lu mati lu. Kena yang hijau. Kena yang biru. Mana yang biru? Ini merah, asik goyang aja nih ya. Woi, udah woi. Nanti CD apa nih? CD jukeboxnya habis. Masih ada nih biru ya. Lu diamlah. Oke. Sekarang yang kedua kita akan di mana ya? Kita pilih tempat dulu. Oke, kita terbang. Oke, jangan ke sini. Oke. Mungkin kita akan di sini saja. Yang kedua. Woi. Langsung pergi aja nih parrot. Ada call. Oke. Lumayan. Maupun kreatif kita ambil call-nya. Wayaw. Woi. Sini woi. Lu pergi. Ayam tuh ganggu aja. Woi. Si biru nih. Oke. Yang kedua. Ini bisa teleport. Terus lu. Ini ya. Yo, duduk woi. Kamu duduk. Oke, dia bisa teleport ke sini, guys. Oke. Mana dia? Oke, ini dia. Oke, dia bisa teleport, guys. Coba kita lagi. Oke. Makanya kok gitu ya makan. Oke, kita satu lagi. Oke, putih. Yang gue paling suka nih putih. Oke, mereka akan teleport tiga-tiganya. Dan boom, 1, 2, 3. Wow.
Oke, kita bunuh. Woi, mana? Woi, aduh. Yang satu mana? Yang satu mana, guys? Oh, ini terbang nih. Kontak, mantap lah tuh ya. Kita terbang. Oke, kita ke sini. Ada sapi tuh. Oke, rahasia yang ketiga. Oke. Jangan putih. Dari tadi putih terus. Jangan putih ya. Oke, biru. Dari tadi biru. Jangan. Woi. Lah. Ya udahlah ini. Gua paling suka nih. Woi. Yang ketiga malah pergi. Wabun dulu. Woi, sini woi. Dia mana, guys? Oke, ini bisa naik ke pundak ya. Kita coba. Woi, sini. Oke, kita satu lagi. Biru. Ayo biru. Baca atas lu. Oke, ini sudah naik di 2 bahu kalian. Waduh, ini sungguh ketat. Kalau kalian tidak bisa nuruninya, itu masalah yang sungguh mudah. Oke, kalian tinggal kalian tinggal turun di sini, boom, dan mereka akan jatuh. Oke, cara yang kedua untuk jatuh adalah, woi, sini, kalian harus lompat. Oke, mereka akan tabrakan. Oke, nah sini. Oke, saya seperti bajak laut ya, gila. Oke, yang keempat atau yang terakhir. Oke, yang terakhir kita pakai armor stand saja. Kita taruh, terserah Anda ingin taruh berapa. Ini yang tadi mati lu, woi, suka bunuh. Siap, kita taruh sini. Ini terserah, guys, taruhnya boleh 1, boleh 5, boleh 1 saja ya, 1 deret maksudnya. Oke, kita akan taruh yang banyak, guys, dan mereka akan ngangguk, guys. Dia akan ngangguk, guys. Melihat ini ya. Coba kalau gak ada ini, pasti mereka akan terbang, guys. Ya kan? Gak jadi ngangguk. Kita taruh ini. Ngangguk semua. Siap. Ini malah terbang tuh. Tembus, guys. Suaranya merdu banget ya. Oke. Woi. Asik ngangguk aja nih, woi. Ngangguk aja. Woi. Nih. Lihat. Ini yang ini ya, guys. Yang biru nih, guys. Kita lihat. Dia terbang, dia turun. Dia ngangguk. Siap. Oke. Taruh. Oke, sepertinya kita akan closing dengan super ngangguk ini, guys. Oke, terima kasih yang menonton videoku. Oke, tunggu dulu. Kenapa ini kayak jadi paduan suara sih? Nyanyi semua nih, ngangguk aja lah. Oke, di episode kali ini sepertinya segini saja ya, karena ini cuma trik untuk
bukan trik, rahasia dari ini parrot ini ya. Oke, terima kasih yang sudah menonton videoku. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Mati lu, mati. Woi, mati lu. Mati. Woi, mati, woi. Mati lu, woi.